Muab pov daus muab theem theem kiag mus. Nyob nyob tus nyiam ua tus nyob. Nyob zoo, dua twb tsis txaus yug li. Tej tus nyiam peb cov ntxhais na, cov tham peb cov ntxhais na. Mình là giờ ở Bó Mó Yên Châu Sơn La. Nếu ai muốn kết bạn với mình thì nick mình là Gái Mết 42. Ntawm no kuv yog Nkauj Hmoob nyob Taj Vaj na. Nkauj Hmoob nyob Npov Muas, Nkauj Hmoob nyob Npov Muas, Nkauj Hmoob nyob Taj Laj. Nkauj Hmoob nyob Npov Muas. Qhov no yog peb cov ntxhais tus, lub paj no yog muab txus ntshe me koj tsis tau muaj tus pum dua li ho. Kuv lam muab mej saib ib vav lawm. Cov no yog peb cov ntxhais ua xwb nyob ntawm Npov Muas, Npov Muas. Kuv kuaj kuv mus xwb. Kuaj peb sawv dlawg mus ua no. Không hello. Amen. Amen. Ok. Thank you. Peb cov ntxhais huv peb zog no, saib leej twg haib tshaj, leej twg nyiam ces muab sim laiv. Nej tias kuv yog tus loj hlo thiab xiab hlo. Koj twb phom hlub ne. Nws yog kuv tus phom hlub los kuv txwm hlub hluas los. Yog mas. Has txog mej tias sinh năm 2002 nếu có ai thích thì. Has txog mej tias kuv yog tus loj hlo hlub hlo tag nrho puab cov no tab sis mas kuv tus zoo nkauj hlo. Cov ntawm no tus kws pab ua mov tshaj plaws yog kuv na. Tias vim koj kuv thiaj cia tus neeg hu nkauj tes tus ntxhais nkauj. Tej neeg vwm hu nkauj. Luag, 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 luag. Ua su sab luaj. Nuj, tso ib ntais peb pab pab hu nuj. Es peb sawv daws hu es txhob tus kues, muab ntais kuv peb tus kues no xwb. Es peb txhob phoj phoj siab tseg peb los saib. Peb sawv daws hu nkaus. Ua, xub thwm tas koj yuav muab npaim koj dag no. Muab dag tau xau li vas no los? Muab npaim koj xuav mam li ua rau npaim. Xub twm tso npaim koj nuj, qha koj paub peb mam ua seb npaim. Los xeeb ntau, nuj, npaim koj peb hlob hlob sib los ho. Tias xav koj tsis tso na.